Umay kami manan kakabsat na dumanon kada kayo, babayan kada ito yung kapundaway. Kayat mi nga kablawan da kayo kabsat iti Happy Sabbath. When tanang ruhimanen iti aldaw ang San Juan, kitagyaman tayo kina Apo Diyos, agsipod ka, dahil ko na da kabsat, we are now 1 week closer kada jaya ay ni Apo Jesus may katwa. Agtultuloy kakabsat iti intay panagadal kada ito'y pagleksyonan tayo about education kakabsat. Katanda tayo iti lesson number 10. Dalisto iti aldaw ket pagamuan lang ngayon kakabsat aglipas iti quarterly tayo. Aglipas mo iti nga tawen. Limiti kayat tayo kumang aramiden ket iti tunggal aldaw nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Lagipin tayo kakabsat dayjay kinaimbag ni Apo Diyos. Dayjay panangited na kada tayo iti adu nga bendisyon iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat. Kitagyaman tayo agsipod ta ni Apo Diyos ket saan na tayo pulos pinaypaytan. Dawateng kakabsat nga agkararag tayo. Managayat managparabor nga Diyos nga dapat sa dilangit. Anyan nga gundaway nga inted mo pata kami ama. Tamabalinda ka nga yaban, amami nga dapat sa dilangit. Gaputa da sikaw Diyos iti amami. Da kami muten digitin bilang mong anak mo babae ken lalaki. Agyaman kami ama kadayta nga gundaway. Kitagtultuloy o Diyos nga umay kami nga agdayaw kenta. Dayawin da ka, sipod ka, sika itagararamid ka dagiti datdatlag iti panagbiag. Sika iti nangisalakan kada kami. Sika o Diyos, babaen iti Santong Espiritu, iti mangidaldalan kada kami. Sika, Ama, dayjay Diyos nga mangdamili kada kami. Hinggana nga dayjay akababalin iti anak mo. At dantugot ten ang naimuli kadagiti panagbiag. Kada ito'y nga gundaway o Diyos nga adalin ni eleksyon. Nga naisagana nga agpay kada kami kada ito nalawas. Kat isuhid usarin mi ito nubigat ama iti eskwela sa batina mi. Dawatek nga iti Santong Espiritu ti mangidalan kada kami. Kat itkan na kami kadia iti sirib nga nagkapuit at tulong. Agyaman kami ama iti nanama nga sungbatang digitoy nga kararagdi. Ta dinawat mi digito iti kay kariyan tinaganap ni Jesus. Amen. Akas iti kunak itatay kabsat, at datayon iti lesson number 10. Ket iti paulo na education in arts and sciences. Amuan tayo kakabsat nga dagiti naglabas eleksyon tayo. Inturong na tayo kakabsat kadayjay goal iti education. Anya dayjay nga goal? Isu kakabsat iti restoration dayjay anapukaw wenno nadadael nga ladawan iti Diyos kada tayo. Dati kunanan ni Mrs. White kabsat, success in education depends upon the fidelity in carrying out the Creator's plan. Isu nga daytoy nga lawas itintay panagadal kakabsat. May panggap iti Christian education ken iti arts and sciences. Masapul nga saan tayo kakabsat nga panawan, saan tayo nga liplipatan dayjay nga goal iti education. Daytoy kakabsat isu dayjay umay nga susik. There is a conflict between true Christian education ken iti science. Ta iti science kakabsat, i-based da iti theory da, kadayjay kunatayo nga origin. Ket no adda tayo kakabsat iti nagtingaan, iti mangisuro iti Biblia, ken mangisuro iti science. Ket addanto dayjay panag conflict da
iti balakad kakabsat iti leksyon tayo. Ket iti takder tayo no anya iti isuro ni Apo Diyos. Kayat ko kakabsat nga i-define nga umuna babaen kin ni Webster no anya iti science. Iti kunana ni Webster kakabsat, science is defined as a knowledge about or study of the natural world based on facts learned from experiments and observation. No dagiti scientist kakabsat, ket iti usarinda experiments ken ti observation da, ket ti adalan da dagiti natural world saan da nga umadayo kuma kakabsat kadayjay pudno nga isuro ni Apo Diyos. Tanong adalan tayo, iti leksyon tayo about origin, dahito di conflict kakabsat. Uri pa dahito panangitid da iti tawan, the age, iti lubong kakabsat. Dagiti scientist, ibagada nga iti lubong kat nagbiyagan iti millions of years. Ngam iti Biblia kakabsat, ibagana, it exists only thousands of years. Itata, anyay tita dertay nga ron kakabsat. Akas anak ni Apo Diyos. Iti takder tayo nga isuro iti leksyon tayo kabsat. No anya iti isuro ni Apo Diyos. I will repeat. What God teaches is the real and true science. Tapay, we will define science again. Science is a knowledge about the study of the natural world. Saan ko mga umadayo kakabsat? Dahil isuro iti science, ken iti isuro iti Biblia. Tapno maamuan tayo dahito'y kakabsat. Iti gadal tayo, amun tayo, no anya dahil pudno, kenday jay nga saan apudno. In the course of a study, we will start from what is real and what is true. Tayo no amu tayo kakabsat dahil pudno. We know what is true. We know what is real. Then we will know what is fake. Amuyo kabsat digijay experts. Iti aramiden da, amunda digijay nga genuine what is true and what is real. Adu kakabsat iti mapekpeke agsipud da saan da nga i-master digijay what is true and what is real. Ket intun no umayon digitoy asursuro. Nalakada kakabsat, they are easily persuaded, tapay, they are not grounded sa andangan na iramot awan ti pundasyon da kaday di pudno kenday jay nga sao ni Apo Diyos. Iti leksyon tayo kabsat, ket nakita nga adda iti talo apaset na. So I have divided our lesson into 3 parts. The first part is God alone. No iti leksyon tayo kabsat, kiti adadalan tayo education and arts and sciences. Irugi tayo kakabsat, kaday the first part, God alone. Iti teksto nga isu kakabsat, iti pangibasaran tayo, kaday ti umuna nga paset iti leksyon tayo, isu iti masarakan iti Nehemiah 9 verse 6. Basahan tayo kakabsat. You alone are the Lord. You have made heaven, the heaven of heavens, with all its hosts, the earth and all in it, the seas and all that is in them, and you preserve them all. The hosts of heaven
worship you. Anya iti kunanan ni Nehemias kapsa. Masapol nga iti pangrugyanan tayo, it is the true origin. Ket dayjay pudno nga ng rugyan iti amin, isu iti Diyos nga ng parswa. No alain tayo iti Biblia, iti umununa nga indeklara iti Biblia, iti Genesis 1 verse 1. In the beginning, God. The origin is God. Dahito nga Diyos kakabsat, isu iti ng parswa, iti langit, ganda iti bituan, iti tangatang. Dahito nga Diyos kakabsat, isu iti ng parswa, iti daga, iti baybay, ganda iti amin nga adda, sadyay. Dahito nga Diyos kakabsat, isu iti nangited, iti biyag, iti amin. Isu nga iti kunana ni Nehemias kabsat, agtamad ken agdayaw ken ka dagiti nailangitan iti pannakabalin. So start with God. Saan tayo ito nga maiaw-awan kabsat, uray pahay no anya paset iti panagdiscuss tayo in education. Ket iraman tayon iti arts and sciences. No iti foundation tayo kabsat, ket natigker when we have the firm foundation. Anya dayjay, God alone. Taiso nakakabsat iti naggapuan iti amin. Saan tayo nga irugi kadagijay anaparswa, tadagijay anaparswa, awanda no awanday jay anaparswa. Di ko na nakabsat ni Ellen White, it is Steps to Christ, page 85. God would have His children appreciate His works and delight in the simple, quiet beauty with which He has adorned our earthly home. He is a lover of the beautiful, and above all that is outwardly attractive. He loves beauty of character. He would have us cultivate purity and simplicity, the quiet graces of the flowers. No kaya't tayo kakabsat nga agadal iti arts and sciences, irugi tayo kini Apo Diyos. Ket iti kunana, let us appreciate dagiti amin nga inaramid na. Tapay, He is the Creator. Ket kakabsat dayto nga Diyos nga nang parswa. He loves the beautiful. He loves the simple, yet made it beautiful. No ti kunana ni Mrs. White kabsat, no kitain tayo dagiti pinarsuan ni Apo Diyos. When the creation has been marred by sin. When adda kakabsat iti panaglaylay, dagiti sabsabong, adda iti katay digiti na parswa. But in their simple beauty, iturong na tayo kakabsat. Kadayjay Diyos anang parswa ken kuana. Da kayo ket you love beautiful things. Agpapada tayo kakabsat. Aday ti basit nga garden ni dito'y balay. Kitagyaman nagtanda digiti gagayem nga nangited kanyak digitay. They started me with gifts. Day ti pa nagpaspasyar ko kabsat. Adda digiti gagayem nga naayat da nga agtaraken iti mulmula. Sister Gemma Concepcion love gumamelas. Iti kuna na pastor, I love gumamela.
Tadayjay sabong iti gumamela according to Sister Gemma. Ket it's only one day. Into no nag full blooming kakabsat, it will not last a week. The shortest is one day. Unanan ni Sister Gemma, dahil nga sabong iti gubimbilya kapstor, unanan, isurusuro na to live one day at a time. Tani ako Diyos punwen na iti aldaw nga itid na kadagiti napili kan adu nga bendisyon. Sister Gemma gave me a gumamela plan. Adamit iti kakabsat tayo ijay almager kakabsat. Ni Sister Nella Concepcion is very fond of bougainvillea. Isuna kabsat iti nangis rugi dahil panagayat ko iti bougainvillea. So started, numapanak ijay pastor, dahito initarak na. Until I have some varieties. Digito kabsat, digitay ko na, digitay agay ay one ti bougainvillea. Digito ordinary, handa nga digitay ng ato ti breed da. But I learned, no, da kabsat iti malabsak, kaya kunak nagpintas da dyan ng sabungan, maiturid ko kabsat ang sardal, kaya kadayjay akin paraangan, makipagpakaasi ak nga dumawat ak iti ure maysa, wiluduwa sa nga, dayjay nga gubimbilyada. Then I plan. Ito takabsat, digito'y kunak nga stress remover ko, dati bigat, into numapanak iti garden. They are now giving flowers. Aday ti maysa nga mulak kabsat, agpasyarak kadagiti kakabsat. I use my bike. Nakadano na iti Quezon. Ito'y Herona kabsat. Nakitak digiti gasawa ni Elpidio ken Erlinda Gonzales. Nga kalkalyenda deje puon iti gubimbilyada kabsat. It is about 6 inches in diameter. Kunakit, Sister Erling nga pa'y kastamat na ramidin nyo kadeta gubimbilya yon. Pastor, tumbaan na matin deto'y aladbi. Manong tawin na nga tadetan, pastor siguro na hindi nagkasar kami kinilakay, ket in mulami detan, ayan itigate ni. So approximately, it's more than 30 years na siya kakabsat ng kasar kanyada. Kakunak kanyada, di la mabalin nga day tapuon na kahanyon to nga basbasura. Buong pastor ko na. So one day, napang kami ni Mrs. Rafanan di Jay Santa Ignacia. Idi agawid kami, malagip ko kabsat, magnataman dito eh. Nagna kami di Quezon, pudno, napukandan, nairamutandan. Ket kunak dawata kun aday tapuon. Aday di kabsat, sirok ti manggadan na ibasura dan. Buwan ko na. In short, pinutid ko kabsat dayjay may isang atidog nga poon in 3 parts. In kalik iti abay iti ayan ti gripo tapno dayjay madandanuman. And God was so good. Nagbiag dayjay talo ko kabsat nga poon. Idin nga ag sangadan. Inkabil ko iti dadakkel a paso. And then iti duwa kakabsat, iti naramid ko ay grafted different branches of bougainvillea. So, di may sanga-sanga, o di may sanga poon, I have a bougainvillea with, no, agsabong da aming kabsat, 10 different colors of flowers. Isuti ko na ni Mrs. White kabsat, intun no kitain tayo, dayjay apinarsuan ni Apo Diyos. Isubli na tayo kakabsat ka dayjay apanagdayaw. Dayjay kuna nakakabsat ni Nehemaya, agtamad ken agdayaw daken ka. Ito numapanak iti garden ko kakabsat. I see, dagitoy nga
pinarswa ni Apo Diyos, I cannot make the bougainvillea flowers bloom. No, it is only God. Dahil nang parswa ka dahil ang bougainvillea kabsat can make my bugis bloom. God alone. Isu nga intunog itaan tayo kabsat dahil isuro iti education, irugi tayo nga irugi kini Apo Diyos. Tapay, isuna iti nang parswa. Awan iti adda, no awan dayjay anang parswa. So let's go to the second part. The second part kakabsat, iti leksyon tayo is the experts in error. At dagayam dagijay minaster da kakabsat, dagijay bidok, the experts in error. Ket iti pagleksyonan tayo, iti pinili da nga reference, isu dayjay balakad kakabsat ni Pablo ken ni Timoteo in 1 Timothy chapter 6. Ket iti binasa kakabsat iti 1 Timothy chapter 6, adda digiti balakad ni Pablo ken ni Timoteo nga agpaaymet kada tayo. We will read verses 3 to 5. Kunana kakabsat ni Pablo ken ni Timothy, if anyone teaches otherwise and does not consent to the wholesome words, even to the words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrines according to godliness. Anya kakabsat iti inrugi ni Pablo, abalakad na ken ni Timoteo akas balakad na kanya, balakad na kanya, kuna na, nagtangsit ken awan ammo iti sa sinuman ang mangisuro iti sabali a doktrina, ket saan nga umanamong iti pudno asao iti Apo tayo nga ni Jesu-Kristo. The point is, agsubli tayo iti part 1, God alone. No kunana ni Pablo, adda iti mangisuro nga contrary, maikontra kada iti sursuro iti Diyos. Saan? Apapatyan. In any doctrine kakabsat, in any doctrine, science, or even theology, or even in any aspect of life. Iti kunana ni Pablo, no adda iti mangisuro if anyone teaches otherwise. Daytoy iti pundasyon. Iti pundasyon dayjay nga sursuro ni Apo Diyos. Ket no addantun iti mangisuro, iti sabali a doktrina wenno sursuro, iti kunana ni Pablo denggenyo kakabsat. Ituloy ti nga basahin. He is proud, knowing nothing, but is obsessed with disputes and arguments over words, from which come envy, strife, reviling, evil suspicion, useless wrangling of men of corrupt minds and destitute of the truth, who suppose that godliness is a means of gain. From such, withdraw yourself. Tikunana ni Pablo, denggenyo kakabsat, masapul nga umadayo ka kadagitoy. Anya iti sursuro, dagijay nga inbalakad ni Pablo ken ni Timoteo kabsat, masapul nga umadayo ka kadagitoy. Anya, dagijay nga tattao nga adda sakit da a makisupya. Ken patauden da iti imon ringgor managpadpadakes a panagipagarop, akanayon a panagsusupyat dagiti tattao. Anya iti kunana kabsat, sada inaramid nga kunada, ipagarup da amay sa apagsapulan iti relihiyon. Sa imbaga,
ni Pablo, from such withdraw yourself. Napintas kakabsat na balakad ni Pablo, from such withdraw yourself. Tayo tinarigat kakabsat, no agtalinaed tayo. No agtalinaed tayo kakabsat. Kadagidjay nga panakitungtong, kadagitoy nga mangisursuro. Iti kunanan ni Pablo, I will use again his word, contrary. Kadagitoy sursuro ni Apo Diyos. Kit saan tayo nga pumanaw, there are possibilities. Number one possibility is, there isursuro da can either manipulate our thinking. Tadadtoy kakabsat, idi nga inted ni Apo Diyos. Let's go to number one. God alone. Idi nga insuro ni Apo Diyos di kinapudno katatay. And we will occupy our minds to the pure truth nga isuti insuro ni Apo Diyos. Uray pa'y dayjay nga insuro ni Apo Diyos no palupusan tayo kakabsat. Dagiti sabsabali asursuro. Dayjay nga kinapudno. Ket madadael iti bertud na. I have so many observations. When napintas kakabsat iti agbasa, napintas iti agadan, but let us be very careful of what we are reading and we are studying. Tapay, it can mar dayjay a kinapudno nga insuro ni Apo Diyos kada tayo. Apan tayo kakabsat dayjay balakad manen ni Pablo kay ni Timoteo ijay verses 20 and 21. Kunana kakabsat ni Pablo, O Timothy, guard what was committed to your trusts, avoiding the profane and vain babbling and contradictions of what is falsely called wisdom or knowledge. By professing it, some have strayed concerning the faith. Grace be with you. Amen. Anya dayjay balakad na kapsat. Kalpasan nga imbagana ni Pablo ken ni Timothy, withdraw yourself from such teachings. Itinbagana ken ni Timoteo ay wanam anaimbag tinaitalek ken ka. Ay wanam anaimbag tinaitalek ken ka. Adaywam dagit saan anadyusan asursuro. Ken minamaag apan nagsupyat may pan iti ibagada asumagmamano at ataw. Apan nakaamu dintumet asaan damet na amo. Anya iti kunanan na po Diyos kapsat. When we measure wisdom, saan kakabsat nga dagidjay tattao nga ibagada nalaingap. God bless you. Tani Apo Diyos tinangited keng ka dayjay nga sirib. Ngem no dayjay nga sirib mo ket iya dayom dayjay a panagdesisyon mo iti kinapudno. Iti inbaganan ni Apo Diyos kakabsat. This is falsely called knowledge. Falsely called knowledge. Ni Apo Diyos, iti tumulong kada tayo kabsat. Taapay. At dadigijay experts in error. Nga isuda digijay nga adda iti ibagbagada kabsat. Ngem umuna adaywan ta isuda.
Bikadwa, kasjay bagana ni Apo Diyos. Timothy ay wanam anya, dayjay na italek ken ka. Anya jay italek ni Apo Diyos ken ka. Digidjay akinapod. Dayjay Diyos anang parswa. Dayjay Diyos apod mo. Ay wanam italek ni Apo Diyos ken ka. Dagitoy akinapod mo. Denggan yung kapsat iti kunana manen ni Mrs. White. Patriarchs and Puppets, page 114. Many teach that matter possesses vital power, that certain properties are imparted to matter, and it is then left to act through its own inherent energy, and that the operations of nature are conducted in harmony with fixed laws, with which God Himself cannot intervene. This is false science and is not sustained by the Word of God. Nature is the servant of her Creator. Nature testifies of an intelligence, a presence, and active energy that works in and through her laws. There is a nature in continual working of the Father and the Son. Christ says, "My Father worketh thereto, and I work." Ni Apo Diyos, kadagiti naturalesa kapsat. Uray no hantay nga makita, He is working. He sustains what He made. Dayjay nga pinarswa na kapsat, adda nga inted ng agnanayon dayjay biyag. He sustains. Uray no dayjay nga basol marred. Dagitoy nga creation, kas tameten kada tayo kapsat, ngem ibaga ni Apo Diyos. Isuna, He is working. He sustains what He has created. Mikatlo apaset, ken maudi apaset kapsat. What went wrong? Inadal tayo, God alone. Inadal tayo kapsat, at dadigiti experts nga agisuro ket ti isuro da digijay nga false knowledge, false science. It is a lutsod. What went wrong? Basahin tayo kabsat iti Romans chapter 5 verse 12. Therefore, just as through one man's sin entered the world, death through sin, and thus death is spread to all men because all sin. What went wrong? Subyen tayo kakabsat, itinagrugyanan dagiti am-am. Iti pinarsuan ni Apo Diyos itulubong, it was perfect. God declared from the first day to the 6th day, kadagiti am-amin nga pinarsuana. He declared at the end of the day, it is perfect. Awan iti problema, it is perfect. Idi pinarsuana kakabsat iti tangatang. Idi pinarsuana iti langit kendaga. Idi pinarsuana iti lawag. Idi pinarsuanan dagiti mulmula, idi pinarsuanan dagiti lamlamas tumatayab ken an animal. Nang nangruna idi pinarsuanan iti tao manipod iti ladawan na. God declared, it is perfect. Sumati sa lutsod, what went wrong? From a perfect word created by a perfect creator, what went wrong? Iti kunanan ni Pablo kabsat, gapu iti maysa, babaen iti maysa a tao, because of one
Men, sino da dyan sublin tayo kapsa ni Adan? Idi ang nagbasol ni Adan. Amin meten na iraman kadayjay abasol ni Adan. Dubasain tayo kapsat iti Genesis chapter 3. Idin nga inbaga ni Apo Diyos dagiti bunga resulta dayjay baso. Kunana ken ni Adan, masapul nga agleunget kanton tapno mangan ka. Kunana ken ni Eva, intunno aganak ka. Aglasat ka kadikiti adu arikita. Sa inbaganan kita dagita anaparso. Digiti na amo ngan animal, they became wild. Digiti nga mulmula nga awan itisit da, there were thistles, there were thorns. Adam knew the resultant iti baso. And Adam had already that long desire. Nang nangruna kabsat, idikitain na the Garden of Eden nga dapay laeng ijay. Ada tinang saludsod kanya. Pastor, kasano iti kabayag the Garden of Eden? There are different explanations to that. Di pinarwar ni Apo Diyos iti tao, that is Adam and Eve. Pinagwardyaan na iti anghel, dayjay Eden. Why? Because in the Garden of Eden is the tree of life. Ang mga laeng nga iti maysa ang managbasol at tao makastrek ket mangan kakabsat kada bunga iti kayo iti biyak, and he will live forever with sin and death. An nga kasjay, ti plano na Apo Diyos. Dapat iti nang ibaga nga, dayjay kano, tree of life, ijay Eden, sumot lang ti tree of life. Ijay lang. And I believe that. Anya iti bagbaga na kapsat. Babaen iti maysa nga tao. Nagbasol, datayumaten nga tattao na iraman kadayjay abaso. Ngem agyaman tayo kapsat, agyaman tayo. Kunana ni Pablo ti supapak iti basol isu ni patay. Ngem iti naparabor asagot iti Dios isu iti biag nagnanay. This is the mission of education, the restoration of the lost image of God in men. What went wrong? From a perfect word, kadaytoy apagbibiyagan tayon what went wrong. Gapu iti panagsukir, gapu iti panagbasol iti tao. Daytoy apanagbiag tayo itata is a result of sin. Ngem kayat ni Apo Diyos nga isubli na tayo kakabsat. Kadayjay origin tayo. And I thank God He is using education. Denggan nyo kakabsat. Anya iti nagsupyatan iti arts and sciences ken iti pudno the true Christian education. Science gets origin wrong because it denies two crucial aspects of creation. Number one, that there is a supernatural force behind it. And number two, that the radical physical continuity between the original creation ket masapul nga bigbigen nga daday jay Diyos. Anya day jay suro di science, and I don't want to elaborate that.
si kahapon iti siya, naggaputay lang iti basit na cell. That cell evolve, and evolve. Iti last part kakabsat, nga naggapuan dayjay a tao si kaken iti siya. Isu dayjay, hindi ka mo lumamati kayo kakabsat. Siyak hindi patyan, di tayo kumapatyan. Pangasi tayo di tayo patyan, nga datayo, naggapu tayo from the apes. That's the teaching of the origin. Ngem nagpintas nga denggen kakabsat. I'll hold the word of God. Nagpintas nga denggen iti sao ni Apo Diyos. Nagkapuam. Basain tayo kakabsat iti account nga imbaga ni Apo Diyos. And God said, let us create men in our own image, in our own likeness. Isu nga pinarsuan ni Apo Diyos iti tao babae iti lalaki, akas kaasping na. Sino karurupam? Sino ti kaasping mo? Ni Apo Diyos. Uray pa no dinadael iti basol dayjay aladawan. Adda dayjay aladawan iti Diyos kadagay. And I am very happy. That Christian education teaches us na mabalin tumanan nga isubli ni Apo Diyos dayjay anapukaw, dayjay anadadael aladawan kadatay. That is why we are studying Christian education. Ket ni Apo Diyos kakabsat iti pagyamanan tayo. Saan ka di nga nagimbag ni Apo Diyos? At dahi plano na nga agpay kanyang kanya. Ket ni Apo Diyos iti madaydayo. Ginawat ko kabsat nga ni Pastor Ray and ni Vanji Orbi isuda iti mangited kakabsat iti special number sa taytong kararan. Sometimes I wonder what He can do through me. No great success to show, no glory of my own, yet in my weakness He's there to let me know His strength is perfect when our strength is gone. He'll carry us when we can't carry on. Raising His power, the weak become strong. His strength is perfect. His strength is perfect. We can only know the power that He holds when we truly see how deep our weakness goes. His strength in us begins where ours come to an end. He always hears our humble cry and proves again His strength
He'll carry us when we can't carry on. Raising His power, the weak become strong. His strength is perfect. His strength is perfect. Raising His power, the weak become strong. His strength is perfect. His strength is perfect. Thank you very much, Ray and Vanchi. Dikit-dikit anak ko sa suma. I called them by the first name. Agkararagtay ko sa. Madaydayaw ng Diyos, agyaman kami iti. Leksyon nga inadal nita. Katagyaman kami ama. Kadagiti kinapudno nga isu iti insurong ka. Malagip mi kumada di balakad ni Pablo kan Timoteo. Nga aywanan mi dagitoy nga kinapudno. Ket kumadayo kami kadagijay nga sursuro. Nga mangyadayo kada kami kada ito'y kinapudno. When Diyos sikaken si kalaeng itinangpanso. Ket madaydayaw iti man nakabalin amin anak. Agyaman kami ama. Kaday di inanama nga iti kabitanan at tiyempo ket maisublin anaan-anay. Day di ladawan nga inted mo kadakan. Ket intun no agawit kamin uama ita pagariyam ng saganang matpagkatakan. Ket mapukaw tulod Diyos digiti anyaman nga inaramid iti basol kadakan. Iti agnanayon kaniti agnanayon agragragsak kamin tuon tayo. Itagyaman kami kada ito nga. Itinagan niya po na Jesus minawat niya ito. Amen. Amen. Gana numay nga lawas kakabsat manen palubos ti ako. Adalin tayo manen iti may isang leksyon. Manipod kada iti quarter. Again, happy Sabbath. Ayaten na kayo niya ako Diyos kakabsat.